Wel, i ni dal yma gyda'r Gwartheg Ayrshire ac i ni'n symud ymlaen o'r heffrod nawr at y Gwartheg mewn llaeth a ni a Llywelyn a Dafydd Jones sydd gyda fi o hyd ac mae'n braf gallu symud ymlaen i'r dosbarthiad yma ni a gweld potensial a gweld yn union be mae'r Gwartheg ma'n gallu wneud. Odi, mae'n hyfryd i gweld y Gwartheg mewn llaeth i wedi gwir. Mae tair Ayrshire sobor o neis mynd i wedi gwir. Rhif 51 nawr, beth yw hanes hon? Wel, mae hon o iddo Blaise Tomlinson, Sandiford, Clolord, Donella ar gyfer enwau da'r Gwartheg yma. Ti'n dda yn enganu, rhywun yn meddwl bod ti'n Llundain, ti'n bod? Ia, hon di cael ei magu gan Evie Tomlinson i ferch o. Mae'n llawn llaeth yn dwi yma. O'r gader yna'n llawn llaeth yn anffodus. Fi'n cael anffod bach wrth gamu fewn i'r cylch. Tre'n bod yna'n plwtyn bach i lynhau'r gader yn y cefno, ond fel mai. Ond i ni'n gweld yn union, tybod, pa mor leithog yw i fan hyn ni. Dyn ni'n gweld y wythien fawr yna o dan y bol yn dyn ni. Odi, mae'n llawn llaeth a mae fe'n nation da iawn da o'r gader. Mae'r buwch hefyn yn buwch sobor o neis, 52. 52. A mae'na stori fach reit ddiddorol i hon, yn does ni? Odi, Rose Lottery Majority, buwch oedd hefyn wedi prynu mewn sale Philip Reed, a'r un oedd hefyn wedi prynu ddi. Dyma hi nawr, ni'n gweld hefyn yn ei harwen i fyd, ie. Odi, so mae'n nôl am Tregibi wedyn. Mae'n buwch sobor o neis. Mae'n ffres iawn, a mae'n llawn llaeth. Mae'n llawn deirines, a mae'n buwch hyfryd iawn wedi gwir. Ie, Phil Reed oedd ag fiches reit enwog yn doedd Dafydd lawr fyna ger Aberteifi. Oedd biches special o Gwartheg Ayrshire, biches Rose. Ac dyma un enghraifft ohonyn nhw ac yn enghraifft arbennig o'r bryd. Hefyn mor weithgar, maen nhw mor gefnogol i'r sioe yma gyda'r jerseys, y Holsteins a nawr yr Ayrshires. Mae'n anhygoel y gwaith maen nhw'n rhoi fewn i'r Gwartheg yma i gael nhw i'r pwynt yma, dwi'n dweud. O, di, maen nhw'n hefyn ar teulu, maen nhw'n lli troi nhw mas yn ardderchog, bob yr Holstein jersey neu Ayrshire, maen nhw'n edrych yn ffantastig dyn nhw. Maen nhw'n lli troi nhw mas i'r standard uchel iawn. A dwi'n meddwl bod yna rhyw gysylltiad teuluol pellach, ni'n eisiau cymlethu pethau normodol, ond Hefyn Wilson Tregibi wedi mae Ifan Wilson Tregibi, mab Hefyn, gei di esbonio wedyn, Dafydd, yn canlyn Evie Tomlinson. Sef merch Blaise Tomlinson sydd berchen rhif 51 yn y dosbarth yma, ie? So dipyn o gystadleuaeth teuluol yn mynd ymlaen yma, does? O, diddorol. Ie, mae'n braf i weld yr elfen gystadleuol yna gweithio'r cysylltiad teuluol. A'r drydedd fuwch wedyn yn y dosbarth yma nawr, mae hon yn fuwch neis iawn hefyd yn cario swp o laeth. Mae'r gader yna'n un fawr ar hon eto. Odi, mae'n fuwch sobor o neis, mae cader da iawn da. A mae'n digon o ddwmder, mae'n llawn llaeth. Da honni fyna nawr yn dyn. Na, dosbarth arbennig o dda. Tair buwch neis iawn o flaen y beirniad. John Watson. Felly, tipyn o ffordd i fynd a ddod ni nôl i weld pwy sy'n mynd â'r dosbarth yma yn y man. Croeso nôl ato ni i ddosbarth 661 yn adran yr Ayrshires, y Gwartheg Godro Ayrshire. Tair buwch mewn llaeth sydd o'n blaenau ni fan hyn. Tair buwch ifanc. A mae Dafydd Jones a Nia Llywelyn gyda fi o hyd a buwch rhif 51 yn berchen i'r teulu Blaise Tomlinson, Sandiford, Colorado, Donella sydd yn y safle cynta. Be neidio'r buwch yma te, Nia? Mae'n buwch sobor o neis. Mae'n real traditional Ayrshire, mae'n llawn, mae'r dwfnder da, mae'n deirines, mae llawn cader llaeth da, mae venation da. Mae'n un lleithog iawn. Mor llawn o laeth yn dwi, Dafydd. O, yndi, mae'n llawn llaeth a mae gen hon lot o bwer. Mae'n uwch bwerus a allwch chi weld mae hon yn mynd i gan fwy o loiau a fydd hi'n andros o fuwch. Y fuwch wedyn mae Hefyn Wilson Tregibi yn ei arddangos yn yr ail safle
wedi prynu hi yn sel Phil Reid ac yn berchen ar hanner siar, dwi'n meddwl, o ti'n sôn yn gynharach. Dafydd yn dyfes i gan hefyn yn hon, ond hwnna'n fiwch bach mwy modern o ran teip Ayrshire. Odi, mae'n bach mwy modern, mae'n fiwch sobor yn neis. Mae'n fiwch lleithog, mae'n llawn deirinus, a mae'n fiwch mwy modern i wedi gwyn ar un cynta. Ond lle mae'r beirniad lle di penderfynu felly'r Ayrshire lle bach mwy traditional yn y dosbarth hwn, ond mae'r ail fiwch, mae'n sobor yn neis. A'r beirniad John Watson wedi wneud penderfyniad a wedi stico at y drefn. Rhif 51, Eric Blaise Tomlinson ar fiwch Sandyford Colorado Donella yn cipio'r garden goch.